Taoh ajkal ni Tripura wo bari khe ye khupoktor ka tong ou. Abo khe kma ong hing khe Anganwadi selection khe yagmo ma politics involvement hing ye public rao sapai ye tong ou. Gbangma zaga social media wo phai ye tre keha zaga ni brouh, tre keha zaga wo phai ye Anganwadi maimo chaya onglaipai ye tong ou gbangma zaga wo. Abo dei kheno miya wo pho Subolpara 2 wo mma bai bsayouh worker akhe se helper ongmo no chaya ya onglai ye para ni brouh rao chaya ya ong ye abo school no bondo khe ye toinglai ha. Bo problem no solve khe yag ya ha ni jora le abo school no tre khusa ya hing ye brao abo school no bondo khe ye toinglai ha. Nrao nai nailegra di. Abo tini ro field wo grong thung khe ma tonglaimo khe taoh samo. Chung khe ro para wo Anganwadi master nang tong mi. Hing khe maimo no, bo lai thanngnaima mas wo maimo, bung khe purbe khe ro para ni brouh. Ta khe bung khe abo Doja Lokhipur wo hayouh re thanng mi, bini stai khe are ong thanng ha. Bortoman le ro para le master se kroi khong tong si. Ar khe ong ba ye chung le bung no le boimai ya khe hing ye hinglaima tong sa. Bung khe koi taoh khe hayouh lai ye bini zaga sa ro ong thanng hing khe chini para wo le bung le school khe ye tongphai mai naima le ong si ya. Abo ong ba ye chung bung no boimai ya. Para khongha ni bsing ni brouh no mai nai nang nai chung. Subolpara ni brouh no bung pho maimo, kintu taoh khe bung khe Doja Lokhipur wo hayouh re thanng ha bung khe bsai lai ye. Bini zaga khe are ong thanng ha. Ar khe ong thanng mi bung le chini para ni master le ong si ya. Chung no chini para ni brouh no master khe ri naima hing ye abo no ma sai mi. Chini para ni satro no control khe naima baoh panda le para brouh se mai mar nang ou chung ne. Kuno bung no bo boi ya ya, peing ya ya, bung khe being para wo ong thanng mi. Akhe ong ba ye bung to Doja Lokhipur wo se bini ma tang thanng khe, ro Subolpara ni brouh no se chung khe mai naima samung nang tong mi. Arbo nouhkhong han khe ni tong ou, brao khe ma khe bo songnaima mse khe master ong tongphi ou. Khe taoh wo chung bor khe social media no chung kare ma hing ye ma khemo khe joto social media ni takhu rao no aini khaphang khakchangmo hambai yaphaih ou. Ma ong ba ye chung bo khe brouh thum ye social media ni kare ma hing ye ma tongmo ni karon khe chini Subolpara center 2 ni je taoh wo master Anganwadi ni maimo, mma khe bo worker, mma khe bo helper, bseh khe bo worker khe maimo. Bodei khe mai yagma niyom de tong, CDP sir song no pho chung sung ye ma nai mi sei, ma janai mi sei. Ong ba ye bo Tengkurai bo ni minister khe, sir Tengkurai no pho bodei khe mai yagma de tong, hing khe bini poribes khe brekhe ro para no achai ou, ro para no tor thanng ou. Bung haing klala ye hayouh re thanng ha, Doja Lokhipur wo. Khe bo para khe Subolpara se, Subolpara pai khe ajang tola khe Anando Bazar, Anando Bazar pai khe Gosiram, Gosiram pai khe Doja Lokhipur. Khe Anando Bazar bai Subolpara khe 4.5 kilometer ka ou, ro nching yo, Subolpara nching yo Anando Bazar porjonto tui sei, gari pho phaimai ma kuno sombok kroi, lama pho kroi, bodei khe ma wo Doja Lokhipur tong ye ro phai phrung phaimai nai de. Borsa ni waiha wainoi mma pha song bai malai phai ou bung. Akhe ong ba ye chung le bo khe ma no chakri riyagmo le chung le mani mai ya, CDP sir no pho chung cancel khe ni ongthou bono. Chung no para ni brouh no je keha no pho ongthou, BA MA pore tongnai pho tong ou, para ni brouh no ri ni ongthou, bo solution no, bo dima samung no chung no daiphrih do ye, official hoite, montri hoite ye pho no chung no solution khe ri ni ongthou. Ang ba ye chung bo social media ni la ye chung tui sabi ye chung bo no ma kari phi ja ou, aini kau boro no pai ri kha. Tini yo chung yo ro field wo para ni houhgra guardian, satro ni mma-mpha guardian khe chudri karbari ro wo broi chrai tini ma khlumlaimo le. Bo social media no wo ma phaimo le chini Kalapani ADC village, Subolpara center 2 ni ong ye. Chung keha ro wo protibad ma khemo le, poila je worker tong ou chini thing yo skang wo, bung keha durbhagyo ni karon bung thoi thanng ha. Abo ni pore wo keha chini 7 tarik November wo khe keha worker kta la ha. Bo worker kta lamo khe bini keha Loksipur wo se bsai la ye thanng ha. Bo la ye thanngmo ni dei nouhkhongha ek poribar wo se mma khebu helper, bseh khe worker ong ha. Ongmo ni dei yo chung bo no boimai ya, total boimai ya, khe para wo pho BA, MA, 12 pass khe tongnai pho tong ou. Ong mi ro para ni basinda no je official ni rule babe wo khe CDP sir ni rule babe wo pho khe ye bo para stái yo tongnai no bo no ri ni ong thou. Khe ong baoh ye tini yo joto guardian ni mma-mpha kthumlai ye tini bo social media ni takhu rao no joto no ang aini khaphang khakchangmo ri ye no tini kauthai thai ni sa ou. Khe ong baoh ye bo no dai di do ye solution khe ri ni ong thou hing ye ang official sir CDP ni official dei yo pho bo kau no ma khe ri phi ou. Acha, hing khe nang le kma ong baoh ye, bro para ni ong ya ong baoh ye de khatong phi ya ong phi ye tong, aya khe kma, ma ong baoh ye nang ni para ni so nang phi ya tong ou. Chung tini yo bo social media ma samo khe plus bung ro para le skang le para no arpho bung haing youh re thanng ha Loksipur wo. Loksipur haing youh re thanng ha bung bini style le aro se ong thanng ha. Khe ong mi plus abo thaoh phi ya brang le nouhkhong ha. Mma khe helper, bseh khe worker. Khe ongmo ni dei yo chung tre para ni brouh pho khumba baha bai le naithao ya hing sa dei, ong baoh ye chung bo no le boimai ya, bo worker kta lamo no le para ni basinda khe tongnai no je keha no do ye dai bo no solution khe ri ni ong thou. Khe chung le bo no jodi solution khe ri ya ong khe nang khe sir thing kore minister thing pho thanng nai, nang khe SDM office wo pho thanng nai, khe no chung bo joto para area ni satro ni guardian rao bai para area houhgra rao bai khe no chung mang nai bo dei khe no. Bo para khe mjang khaoh bai klái tong, para ni mmung akhe mtui gausoba ong tong? Gausoba khe Kalapani ADC village, para mmung khe bo Subol para. Subol para ni bsing yo 1, 2 hing ye khna ou, bo khe mtui zaga? Subol para ni bsing yo bo, Subol para. Bo khe 1 ni zaga wo. Subol para 1 zaga wo. 1 zaga wo. Hing khe bo no tui ye taoh wo nang je bo official officer rao ni dei yo, officer rao no kmajama message kchaih mchu. Tai phuh ang kau sakro thanngmo tong ou, bo zaga khemo khe Subol para 2 se center. Subol para 2. Acha, hing khe bo problem nrao ni para ni taoh wo problem face ong ye tongmo. Nang sa ha Anganwadi master, mma khe bo helper, bsayouh khe bo ma hing nai worker. Hing khe bo no tui ye, nang chaya yang ye tong ha para ni brouh rao. Hing khe bo no tui ye nang officer ni dei yo kmajama kau kchaih mchu. Chung officer rao no de. Office dei yo tini kau kchaih mchumo, sir CDPO ni office dei yo pho kau kchaih ou. Hing khe bo ni je karon chung sa thanngmo ni karon no dai solution khe ri ni ong thou, gram ni basinda ni brouh no ri ni ong thou. Nouhkhong ha ek poribar ni bsing yo kenoi khe maima rule de tong. Abo rule no jodi yo tong khe chung le minister ni thing pho ma thanng nai, ong mi bo rule no short khe ye chung no para ni brouh no je BMA pore tongnai para basinda ni brouh no ri ni ong thou. Are hing ye official rule wo pho chung bo kau no ma kchaih ou. Hing khe taoh le nang le abo school wo le taoh wo cholai tong de, akhe cholai bondo de khe phi ra tui? Bo school le apatoto taoh le bondo se ong tong ou. Nang para ni ma hing ye stop khe tong ra mi? Stop khe tong ra mi. Hing khe bo problem no solve ong ya haksung ha le nang le school le cholai ri ya de? Bo problem no solve khe ye solution khe ri ang poi kho le school le chung le bondo no khe ma tong nai. Hing khe bo je bondo ong tongmo ni somoi yo, specially jang khe msuh msah ba, hing khe student rao bo le maha suh khoti ongmo rao no, ma bodei rao no le ma hing nai bekhe uaingsouh nang? Chung student rao bo jodi khoti ong nai hing tong khe, phai ye tojonto pho khe nai di, para brouh no pho sung nai di, bung ro para stái de tong tong ya. Acha, nini sningmung khe? Aini mmung khe bo Kobiram Reang. Acha.